Июль 30-ӧд лунӧ Сыктывкарӧ воасны вежа Георгий Победоносецлӧн мощьяс. Лоасны вежа Стефан вичкоын август медводдза лунӧдз. Патриарх Кирилллӧн благословитӧм серти вежатор ветлӧ Россия пасьтала. Сыктывкарӧ колясъяс воӧны Владимир Уйба да епископ Питирим отсӧгӧн. Найӧ пырӧдчӧны Ставмирса йӧзкостса роч соборлӧн республикаса юкӧнӧ. Это будет очень знаковое событие, и особое значение придает прибытие частей святого великомученика Георгия Победоносца именно во время, когда наши ребята сражаются на СВО. Великомученик всегда был воином, он всегда вёл за собой своих подчинённых, был бесстрашным воином, военачальником. И очень важно, что именно в этот момент могут обратиться к помощи великого святого, великомученика святого Георгия Победоносца не только участники СВО, но и родные и близкие. Июль 30-ӧд лунӧ 7 час 40 минутын лоӧ Пернаын гӧгӧртӧм вежа Степан вичко дорті. Та бӧрын мощьяс дорын служба. Волыны вежатор дорӧ позяс быд лун. Нуасны сійӧс юркар кузя Перна кытшӧн 17 час рытын август медводдза лунӧ.